Hello Johnny. Tá go deas a bheith anseo ag caint leat. Hello Linda, hello Linda. Ní fhaca mé thart le fada anois thú. Pé bith cén áit a bhfuil tú ag dul abhaile. Tá tú ag iarraidh a rá anois go dté nach mbeadh aithne acu ar cé thú féin agus cé as thú, cé leis thú, mar a déarfá. As an Turlach ó cheart mé ach nuair a phós mé mo bhean tháinig mé mo chónaí anseo ar an Turlach Bheag. Ba í mo bhean Bridie Stephen as an Turlach Bheag anseo. Sin sin ar an taobh eile dhaoibhse go t-athair go t-athair agus a mháthair. Ba iad na comharsana a bhí agam anseo anois. Agus Johnny Mhainchín. Johnny Mhainchín agus Johnny Mháirtín Mhainchín a bhí ort i dtosach Johnny Sea Johnny Mhainchín anois a tugtar air. An chuid is mó den am Johnny Mhainchín. Agus Johnny, bhí tú san arm, ab ea? Bhí mé san arm, yeah, bhí. Inis dhom beagán faoi sin. Is, yeah, labhróidh mé sin. Sea, bhí, chuaigh mé ar an scoil ar an nGort Mór. An Gort Mór, sin é mo thuige, an Gort Mór, sin Gort Mór gar go Linn an Chatha. Agus ansin a chríochnaigh mé ansin, chuaigh mé go Tech ar an nGort Mór, ar an nGort Mór leis sin agus ní raibh mé fíorfhada ansin anyways agus ansin faoi cheann bliain nó 2 bhliain ansin bhuail mé mo bhóthar isteach san arm. Cén aois a raibh tú an uair sin? Is dóigh thart ar 18 nó mar sin. Agus tá 's a'm go maith an lá a ndeachaigh mé san arm bhí leaid eile in éineacht liom as soir an bóthar anseo, soir an bóthar anseo Ros Muc, Conroy a bhí air. Agus shiúil muid chomh fada le Scríb. Agus tháinig an lorry seo an bealach ach amuigh agus phioc sé suas muid agus leaindeáil muid istigh i nGaillimh agus ansin an chéad rud eile chuaigh muid soir an léine go leaindeáil muid thoir i Rinn Mhór agus ansin isteach an geata mór ansin a chuaigh mé, geata mór ag an arm, isteach linn an bheirt againn agus liostáil muid ansin. Agus d'fhan mé 2 bhliain ann, 2 bhliain nó mar sin. Yeah, d'fhan mé 2 bhliain nó mar sin ann, ansin d'imigh mé as. Mé féin agus lads eile a raibh aithne mhaith againn ar a chéile as Conamara. D'imigh muid nuair a bhí an téarma thuas 2 bhliain. Agus céard a cheap tú den chéad lá sin nuair a chuaigh tú ar an lorry sin agus chuaigh tú, cén áit a raibh tú sa deireadh? Eh? An chéad áit a ndeach, an chéad lá sin, raibh tú neirbhíseach? Bhí mé beagán agus bhí mé beagán neirbhíseach nuair a chuaigh muid isteach go Gaillimh. Tá mé cinnte go raibh. Agus le dhul soir go ngabhfadh muid isteach an geata mór thoir ar an Rinn Mhór. Céard a cheap do mham is do dhaid ar chuma leo go ndeachaigh go raibh tú ag dul isteach san arm nó? Ah no ní raibh a fhios acu chor ar bith. Stop. Ah stop. Níor inis muid chor ar bith dhóibh go raibh muid ag dul isteach san arm. Céard a dúirt sibh leo? Eh? Níl fhios ach bailiú liom, mé féin is an leaid eile seo soir an bóthar. Agus ar chuir tú litir acu nó Eh? ar chuir tú litir acu ansin le hinse dóibh cá raibh No, chuir an t-arm litir acu nach raibh mé isteach. Yeah, chuaigh. Chuir an t-arm litir acu. Agus meas tú céard a cheap siad faoi? Eh? Céard a cheap siad faoi sin, meas tú, do mhuintir? Eh, cheapfainn gur chuma leo, b'fhéidir. Cheapfainn nach, cheapfainn gur chuma leo anois ar bhealach, bhfuil fhios a'd. Is jab maith a bhí ann ar bhealach. Bhí sé ceart go leor anois, thaitnigh sé liom, thaitnigh an t-arm liom all right agus. Cén sórt rudaí a bheadh sibh ag déanamh ann ar Ó, traenáil, ar an square. Traenáil ar an square agus corporal nó sergeant ag béiciúch orainn, béiciúch orainn. Clé deas, clé deas, clé deas. I nGaeilge? I nGaeilge, i nGaeilge, Gaeilge uilig a bhí ar an Rinn Mhór an dtuigeann tú. Ba shin é an chéad cath cois go dtí sé sin ar an Rinn Mhór. an beairic sin. Sin é a bheith á chloisteáil ansin chaithfeá a bheith, chaithfeá a bheith istigh 5 nó 6 de mhíonna ag traenáil. Bhfuil fhios a'd, traenáil le theacht mar, mar recruits thugaidís ar orthu ar dhuine nuair atá siad, bheidís ag traenáil, recruits agus choinnigh muid orainn. Ar mhúin sibh dhaoibh cén chaoi le gunnaí a úsáid agus rudaí mar sin? Ó yeah, bhíodh muid, bhíodh muid ag traenáil, bhíodh rifle a'inn i gcónaí, bheadh rifle a'inn agus bhíodh muid thoir ar an Órán Mhór, ar an range, bhí range ar an Órán Mhór agus bhíodh muid ag caitheamh ansin, ag foghlaim le caitheamh ansin, bhíodh. Yeah. Agus sin é nach liostáil muid suas ansin an dtuigeann tú, glaodh isteach sa seomra seo orainn an dtuigeann tú agus chaith muid traenáil agus chuile shórt. Le haghaidh 2 bhliain. Yeah, bhí, bhí, bhí mé ag fanacht ann, bhí mé ag iarraidh fanacht ann agus An chéad rud eile, fuair mé, fuair mé an bosca seo dtugaidís an kit box air. Chroch muid linn é trasna an square go ndeachaigh muid isteach sa seomra mór millteach. Bhí suas le deichniúr nó 12 a'inn, recruits, sa seomra céanna agus go ndeachaigh muid isteach sa seomra agus sa leaba agus bhí, bhí number a'inn. Number ag cur nuair a liostáladh an t-arm chaithfeá number a fháil agus bhfuil fhios a'd cén number ansin? 99856 agus tá sé sin mo chloigeann go brách mar tugadh amach go minic orm é, dtuigeann tú, 56 bhainfinn. Tit isteach ansin sa square a déarfaidís. Agus tugadh ag an leaba muid, bhí an bosca le do leaba ansin, bhí do bhrógaí, do stocaí, léine, chuile shórt mar sin agus sé an áit a mbeadh an rifle ansin as do chionn, ar an mballa, as do chionn, díreach as do chionn féin, as cionn chuile dhuine a bhí ann, an rifle as do chionn ar an mballa. Agus choinneodh orainn ansin, choinnigh muid agus bhí an-spraoi againn. Chéad rud eile, bhíodh muid thíos sa bpáirc ag imirt football. Yeah. Bhí tú an-mhaith ag imirt football, eh? Bhuel, ann bhí mé réidh, bhí mé ag iarraidh a bheith chomh maith agus d'fhéad mé, dtuigeann tú. Yeah, bhí, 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 agus bhí na, bhí, bhí, bhí na hoifigigh agus cuid acu an-mhór liom thá go raibh mé ag imirt football agus le duine ná spórt ná duine ar bith eile de na lads a bheadh ar an mbealach sin, bhíodar an-mhór linn ar an mbealach sin, dtuigeann, bhí, yeah, agus. Bhíodh sibh ag imirt in aghaidh dream eile ansin nó just in aghaidh spraoi le chéile? Ó bhíodh muid ag imirt in aghaidh, bhí muid, bhíodh muid ag imirt in aghaidh tímeanna ansin i nGaillimh, timpeall na Gaillimhe, bhíodh, yeah, bhíodh. Agus théadh muid go go Athlone scaití, bhí beairic eile in Athlone, théadh muid suas ansin scaití, thugtaí suas muid ag imirt in aghaidh an bheairic sin go minic. What is that? Hiya. Yeah, hiya. Agus sin é, bhfuil fhios a'd, thaitnigh sé ceart go leor liom, thaitnigh sé ceart go leor liom. Ach go mbíodh an, go mbíodh mé briste corruair gan aon phingin airgid. Yeah, ní raibh, ní raibh mórán airgid, bhí an, bhfuil fhios a'd, bhí an saol go dona ar go leor bealaí, dtuigeann tú, an t-am sin. Even sa mbaile féin, bhfuil fhios a'd, bhí an saol go dona sa mbaile, dtuigeann tú, bhí, bhfuil fhios a'd, bhí rudaí ach thosaigh rudaí ag feabhsú ansin agus chuala mé iad ag rá gur thosaigh siad ag feabhsú, go thosaigh an áit ag feabhsú istigh ar Rinn Mhór go mór, sin é á d'imigh muid. Yeah. Yeah, agus so nuair a bhí an dá bhliain thuas ansin, thig mé amach amach. Ag tháinig ar ais go Ros Muc. Bhí cuid de na lads a bhí ann, bhí siad féin. le dhul amach agus bhí siad, bhí muid mór le chéile anois mar a déarfá, na leaids céanna agus bhí sé go rún a'm b'fhéidir fanacht ann. Bhfuil fhios a'd, d'fhéadfá tógáil ort féin arís chúpla bliain eile. Bhí sé go rún a'm fanacht ann ach nuair a bhí siad seo ag imeacht amach ansin a dtuigeann tú, dúirt mé liom féin, pacálfaidh mé mála agus imeoidh mé libh. Agus bhí fáth eile ansin, dtuigeann tú, bhí mé mór le cailín bhí sa mbaile. Dtuigeann tú anois agus sin í mo bhean féin sin. Bridie. Bridie. Is dóigh gur phós sibh ansin nuair a tháinig tú abhaile. Phós muid. Sraitheanna, yeah. Bhí muid ó, bhí. 57, feictear dom. 57. Cén aois a raibh tú an uair sin, thart ar? Thart ar. Caite, caite scór nó 21 ach 57, feictear dom. A phós muid. Agus. Tá sé deacair Johnny mar tú cur cailleadh cailleadh do Bhí, bhí. Bhuel tháinig tú ar ais ansin agus ar choinnigh tú leis an peil ansin nuair a tháinig tú ar ais go Ros Muc freisin? Eh? Ar choinnigh tú leis an ar choinnigh tú leis an football ansin nuair a tháinig tú? Bhí, bhí ag imirt football, i gcónaí ag imirt football. I gcónaí, i gcónaí ag imirt football. Bhuel, nuair a tháinig mé sa seanteach thiar a bhí muid anseo anois a dtuigeann tú, bhí, nuair a bhí Bridie. Ní raibh ann ach máthair. Bhí chuid eile den family, bhí siad imithe. Imithe ina mbealach féin. Agus ní raibh ann ach Bridie agus Tháinig mé isteach sa teach sin ansin, dtuigeann tú, nuair a phós mé agus. Agus céard a cheap tú faoin taobh seo go Ros Muc théis gur tógadh thú ar an taobh eile go Ros Muc? Hé? Céard a cheap tú gon pháirt seo go Ros Muc mar tógadh thusa Bhuel, páirt eile go Ros Muc? cheap mé, bhí mé an-sásta Raibh. nuair a tháinig mé isteach anseo agus eh, Thosaigh mé ag obair san rud a bhídís a dhéanamh anseo, bhíodh Bridie ag inseacht dom an obair a bhíodh acu anseo sa mbaile agus thosaigh mé á dhéanamh sin mé féin freisin. Agus b'fhada an áit a bhí na caoire? Ní raibh aon chaoire ann ach just nuair a bhí mé féin thart ar b'fhéidir bliain nó mar sin ann, dtuigeann tú, chuir mé suas roinnt fence agus cheannaigh mé roinnt caoire agus chúpla beithíoch, bhuel bhí chúpla beithíoch sa teach nuair a tháinig mé ann ach nuair a fuair mé féin chúpla euro nó áit eicínt cheannaigh mé féin chúpla ceann eile, bhfuil fhios a'd. Agus choinnigh mé orm ag obair ansin ann, bhíodh i gcónaí bhíodh acu, bhíodh, bhíodh sí ag rá liom Bridie, an áit a mbeadh fataí curtha acu agus féar sábháilte agus móin bainte agus thosaigh mé á dhéanamh sin ansin, sé sin nach raibh aon chleachtadh riamh, tá sé féin ar aon mbeidh i nGaillimh, an aon chleachtadh, thosaigh mé á dhéanamh agus rinne mé, rinne mé agus baint mhóna agus bhaininn móin le sleán thuas ar an bportach. Bhí portach acu féin ag muintir Bhridie thuas anseo agus bhínn ag baint na móna ann. Bhínn ag baint na móna ann. Sin é ach. Ní raibh tú ach scór bliain d'aois sa ghaol nó beagáinín níos sine ná sin? Beagán níos sine, yeah. Bhí, yeah. Á, bhí, bhí. Agus bhí clann mhór ansin agaibh, bail ó Dhia oraibh. Bhí, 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 bhí. Agus bhíodh. Ní raibh Bridie an bhean bhocht ach ní raibh sí ach 10 mbliana d'aois nuair a cailleadh a hathair. Agus cailleadh a deartháir freisin, beirt acu istigh in aon bhliain amháin. Fuair a deartháir go dona freisin, Mary a bhí uirthi, agus bhásaigh siad agus bhí siad fágtha astu féin ansin, a mháthair agus í féin, tuigeann tú. Bhí sé crua orthu. Bhí. Ach rinne mé mo dhicheall nuair a tháinig mé isteach ann, rinne mé mo dhicheall. Ar chuile shórt mar a déarfá, bhfuil fhios agat. Yeah, rinne. Agus um, chuaigh mé ag obair ansin i áit ar bith a raibh ruainne go obair le fáil chuaigh mé ag obair ann. Bhfuil fhios agat, chuaigh mé ag obair ann. Bhí bhí factory feamainne ansin taobh amuigh den teach, taobh amuigh den teach sin agaibh. Hi! Hello! Cad é No. Oh, oh, Harry, oh, Harry. Oh. Yeah. Bhí mé ag obair ansin. Bhí sa bhfactory. Yeah. Bhí mé ag obair ann agus áit ar bith a raibh an jab ag imeacht bhí mé ann uair ar bith a d'fhéad mé. Agus bhíodh tusa ag traenáil sa chlub dornálaíochta freisin. Bhínn ag traenáil na na lads óga thíos sa ag an gCrannóg, yeah. Bhínn ag an gCrannóg, bhínn ag traenáil agus ag múineadh exercise dóibh, mar bhí sé sin foghlamtha a'm san arm. Tuigeann tú, agus d'iarr siad orm é sin a dhéanamh ansin, bhfuil fhios agat, yeah. Yeah. Agus bhí bhí daoine ann go mbeadh tusa ag dul suas, bhí tú in ann rith suas chomh fada leis an séipéal. Yeah, bhíodh muid ag rith soir bóthar Ros Muc, suas bóthar ag an séipéal, thimpeall bóthar Cheamel agus aniar bóthar eile ansin chomh fada leis an gCrannóg. Bhíodh. Bhínn féin ag rith leis na leaids óga mar a chéile. Bhíodh. Yeah, bhíodh, yeah. Agus d'fhoghlaim tú, ar fhoghlaim tú é sin uilig san arm? D'fhoghlaim na rudaí sin uilig, bhí an obair sin uilig déanta san arm a'm. Yeah, agus d'iarr siad orm é sin a dhéanamh ansin thíos sa gCrannóg le leis na lads uilig, yeah. Agus raibh tú á dhéanamh sin ar feadh i bhfad? Ó, bhí mé á dhéanamh bliain anuas, bliain. Yeah, yeah. Bhí, bhí, bhíodh t'uncail ann, Siúbert, bhí sé thíos ann freisin, an t-am sin, yeah. Agus. Ar chuala tú é ag caint air ariamh, níor chuala? Ar an dara, ó chuala, yeah. Did tú go, yeah, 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 yeah. Agus, agus an football freisin, ar choinnigh tú suas le Johnny nuair a tháinig tú abhaile? Nuair a tháinig mé aníos as an arm. Choinnigh mé suas é, yeah, choinnigh, choinnigh. Choinnigh mé suas grad é, b'fhéidir. Yeah, choinnigh mé suas é. Bhí mé, bhí mé, bíonn brath orm teagmháil amach scaití agus a dhul amach agus na brógaí a chur orm. Tá na brógaí still a'm. Ó bhfuil? Tá. Tá brath orm iad a chur orm corr lá agus a dhul amach. Yeah. Agus bhí tú fós, tá caoirigh fós a'd agus bhfuil tú fós ag feirmeoireacht mar sin de? Eh? Tá caoire fós a'd a Johnny? Tá caoire fós a'm, tá. Tá caoire fós a'm. Ní, ní féidir liom scaradh uaidh na caoirigh. Ní, mar ba mhaith liom iad, an dtuigeann tú. Ní féidir. Agus tá cúpla asal a'm. Tá, tá cuairteoirí anois a Johnny so b'fhéidir chóir dhuinn slán a rá. Ach bhí Bridie, rinne sí go maith dhom, créatúr. Bhuel, go raibh míle maith agat as ucht labhairt liom inniu, a Johnny. Eh? Go raibh maith agat as ucht labhairt liom inniu. Oh yeah, I know. Bhfuil tú ag iarraidh aon rud eile a rá anois sula ndéarfaimid slán? Bhuel, Lá tá inniu ann, tá mé á miseáil go mór. Tá mé á miseáil go mór. Chuile dhuine den fhamily á miseáil go mór mar bhí sí go maith againn, chuile dhuine. Yeah. Bhí sí an-mhaith. Cuimhin liomsa bheith ag teacht anseo nuair a bhí mé i mo chailín beag. Bhí sí i gcónaí chomh lách. Bhíodh. Bhíodh tú, yeah, bhíodh tú an iarraidh seo, bhíodh chuile dhuine acu an iarraidh seo. Yeah. Yeah, agus bhíodh muid isteach, yeah, bhíodh muid isteach tí Mhaidhcó agus Nuala an ar an sin, gcónaí, gcónaí sin an áit a dtéadh muid, bhfuil fhios a'd, tá, sin é do granddad mar a déarfá agus, yeah. Yeah. Agus bhí Bridie chomh lách. Yeah, yeah, tá muid á missáil. Oh. Well, go raibh míle maith agat Johnny. So, beidh muid in ann labhairt arís lá eicínt eile má tá tú ag iarraidh, tá cuairteoirí anois agat, so. Yeah, yeah. Ní raibh muid slán go fóill. Yeah, yeah. Go raibh maith agat, tá slán agat, beannacht leat. Agus eh, feicfidh muid arís tú anois agus b'fhéidir go mbeadh píosa eile cainte uair eicínt againn. Díreach. Eh, eh, sin é. Má chuimhníonn tú ar aon rud eile, beidh muid in ann labhairt faoi arís. Eh? Má chuimhníonn tú ar aon rud eile, beidh muid in ann labhairt faoi arís, you know, like. Beidh, beidh, yeah. Beidh, yeah. Beidh.